Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tsoom saib sawv daws na. Tau peb hnub dhau los no tsis tau los tso duab tso movie rau peb saib lawm tab sis hnub no zoo siab rov qab los sib ntsib dua. Hnub no tus niam tsev kuj los npaj ib pluag tshais rau peb vaj tse noj na. Yeej vim ze rau lub paj tshiab 30 ces sawv daws kuj maj maj los mus ua paj ntaub, plai paj ntaub rau cov neeg yuav yuav los mus npaj ris npaj tsho rau lub paj tshiab 30 no lawm, ces thiaj tsis khoom los tawm duab rau peb saib lawm na. Ces tag kis no zoo siab los mus npaj ib pluag tshais noj no ces lub caij ntuj no kuj tig los txog lawm, yuav lawv ib co ntsis taum mog na, mos kawg los txhem ntsis taum mog kib rau peb sawv daws noj no na. Ces coj nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg los saib txhem ntsis taum mog na qhov no na. Cov ntsis taum mog no yog hais tias muaj ib qho nqaij kib xyaw ntshe yuav ntxim qab heev na. Nyob zoo rau cov niam cov txiv os, zoo siab hnub no peb rov qab los sib ntsib dua nawb. Ntev ntev no ces tsis tau los thaij peb khub, wb khub txij nkawm los yog peb vaj tse na yom, khub khua ua tshais ua hmo noj na. Twb yog tias tsis tau muaj sij hawm thiab no thiaj tsis tau thaij ces thiaj tsis tau los thaij rau nej saib ces ntshe tej zaum nej kuj twb tsis tos los yog xav tias xyov kuj puas thaij ne yom. Tab sis mas twb yog tsis tau thaij ces thiaj khuv hauj lwm me ntsis thiaj tsis tau thaij rau nej saib xwb. Rau qhov tias no tsis tau muaj sij hawm thiaj tsis tau thaij rau nej saib xwb os. Los rov qab los saib khub txij nkawm ua zaub ua mov noj, ua tshais ua hmo li qhov qub xwb na. Rau qhov twb tsis tau laib mus qhov twg li na, rau qhov ntuj los los nag ces yeej nyob hauv tsev xwb yeej tsis tau laib tawm mus qhov twg li na. Ces tseem thaij tej niag qhov qub ua tshais ua hmo ua zaub noj li qub xwb na. Lawv cov muaj nyiaj ces tej zaum lawv thaij tsawg qhov los thaij qhov tshiab, rau qhov tias lawv muaj nyiaj ces ib zaug lawv yuav nqaij npua, ib zaug lawv yuav ua nqaij qaib, ib zaug ua nqaij ntses, ua txhua yam na lawv cov muaj nyiaj na. Ho yus cov txom nyem no ces tsawg hnub ces yog qhov zaub qub thiab noj zaub ntsuab tag ces noj zaub paj, noj zaub paj tag ces ho seb puas muaj ntsis taum mog ces thov noj ntsis taum mog li no dua xwb na, thiab noj ntsis qos ntoo, noj txhua yam li xwb na. Yus cov neeg txom nyem tsis muaj nyiaj yuav nqaij noj. Caij ntuj no los txog pauv khoom noj khoom haus na tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv na. Lub caij ntuj no los lawm ces yuav tau noj ntsis taum mog thiab los mus noj rau lub caij no yuav tau noj taum ntuj tsaug xuas ntau yog zaub ntsuab zaub paj, zaub ceg ntev los yog zaub kaus ntoo ntawd na cov niam cov txiv cov phooj cov ywg na. Lub caij lub nyoog pauv lawm zuj zus, tiam sis yus ces pauv tsis tau raws lub caij lub nyoog ces tsuas yog laus zuj zus lawm xwb na. Txhem zaub kib rau hauv ces tuaj tso qaib na, tuaj tso qaib thiab pub qaib tso, mam li mus noj tshais. Cov niam cov txiv na, nyob rau teb chaws no ces tu qaib ces tu hauv yus lub vaj li no xwb na. Nyob ntawm no ces tu qaib ces tu li nej pom no xwb na, tu hauv yus lub vaj thiab yus qhov av uas yus xov ib ncig no xwb na. Mus tsis pab tus koj tshav cuab a qaib. Pab yuav mus tsis pab. Tuaj pub qaib ces yuav pais ntsis plaub hau pais npaj noj tshais ne. Tsis muaj qaib li lawm na, wb los pheej mus tawm mus yos sab nraud yos zom paj rau ub rau no thiab ces tu tsis lab qaib li xyoo no. Kuj tu tsis lab li lawm ces nyuam qhuav tus poj no los daug tau ib zaj no thiab. Tshuav ib zaj me me nyob tom lub cooj sab tom no xwb na cov phooj cov ywg cov niam cov txiv na. Ntawm no ces ua tau tshais siav li qhov thaij rau nej saib ntawm no lawm na. Ces peb cov niam txiv tub tseem tab tom los zaum peg lug no noj mov li no na. Ces coj nej los saib peb noj tshais thiab ua tau tshais siav. Tsis muaj dab tsi noj li ces noj cov ntsis tom muag pas tais txhem ntawd xwb na. Ces lub neej txom nyem thiab ces yeej muaj peb lub tais xwb, noj peb, rau peb lub tais noj li no xwb na. Rau qhov tias tsis muaj zaub dab tsi ntau yam na. Ces ib taig zaub ib taig dej ib taig mov li qhov nej pom no xwb na, thiab ib taig kua txob xwb na. Ces tus txiv tsev tseem mus nraum zoov lawm ces peb cov niam tub noj ua ntej. Tsis muaj dab tsi noj li lawm, cas khwv khwv los noj mov zaub tsuag li no xwb na. Lawv cov muaj nyiaj ces lawv noj tsawg pluag los yog nqaij txhiab nqaij ci na, ho yus tsis muaj ces noj zaub li no xwb. Ces coj nej los saib peb noj tshais thiab. Noj tshais tiav ces yuav rov qab mus luam cov niag nplai thiab thaij rau nej saib ntawm na yom. Rov qab mus luam nplai sev dua xwb na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Tau ob peb hnub los no ces tseem yog twb pheej mus ua cov niag nplai ntawd ces thiaj li tsis muaj sij hawm los mus thaij ua tshais ua hmo rau nej saib lawm lauj, thiab peb vaj tse lauj. Tsawg hnub los yeej thaij qhov qub rau nej saib xwb tab sis mas cas pheej tsis tau tha ces tsis tau los thaij rau nej saib li na. Ces peb noj ua ntej no ces kuv tus txiv tsev twb ho los li no lawm. Ces me nyuam thiab kuv thiab noj ua ntej no ces los txog ces txiv tsev los txog ces ntshe twb tsis laib zaub rau tus txiv tsev noj thiab na. Tiam sis lam ib leeg ob peb diav, rau qhov tias tsis muaj nyiaj thiab ces yuav laib zaub tsawg tsawg xwb ces ib leeg saj ib qho me me kom qab kom nqos tau mov na. Yog hais tias yus lub neej los yog yus vaj tse khaub khua txhob muaj mob dab tsi ces txawm noj mov li no xwb los zoo nkaus yeej qab. Ces nyias luag nyias ntxwb ntxhi, me nyuam luag rau niam, niam luag rau txiv, txiv luag rau niam li no ces zoo na, yog ib qho zoo na nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg thiab cov saib sawv daws na. Tsis hais leej twg na, txawm tias no noj mov zaub tsuag li no los yog tsis muaj mob muaj nkeeg ces zoo nkaus yeej qab. Ho yog tias noj nqaij xwb los yog hais tias muaj mob muaj nkeeg ces zoo nkaus li kuj tsis qab li na. Sawv daws luag ntxwb ntxhi, me nyuam los dhia rwb rhees. Li qhov yus nim no niaj hnub nyob li no ces nkaus li kuj zoo kawg na. Niam los luag tau txiv los luag tau li no ces zoo na. Zoo na cov niam cov txiv cov phooj cov ywg na, twb yog tias yus hais raws li qhov yus lub neej txom nyem mas yus yeej noj li no ces zoo nkaus kuj hais tias zoo kawg lawm na, tiam sis lawv cov neeg tsis noj ib txwm li yus no mas xyov tej zaum tus pom tus xav li cas rau yus los kuj muaj. Hais tias ua cas ib yim neej yuav noj mov tau txom nyem tag npaum ntawd na, tag npaum li yam yus no na yom. Tiam sis yus lub neej ces yeej zoo li no xwb ces yeej kawg ua tau li no lawm xwb. Tsis muaj qhov tias yuav ua laib tshaj no lawm vim rau qhov yus yog neeg txom txom nyem, tub ntsuag thiab ntxhais ntsuag los sib sau ua neej xwb ces yeej tsis muaj nyiaj li luag lwm leej lwm tus, luag nim no muaj niam muaj txiv los yog luag tseem yog tub ntsoj tub ntsuag ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag los yog luag muaj nyiaj muaj txiaj ces luag ua tau, ho yus ces yus yeej txawm txom nyem lawm ces yeej ua tsis laib, xav kom yus ua tau los yeej ua tsis tau na. Yus xav qhov loj los ua tsis laib li ces thiaj li txom txom nyem ib yam qhov thaij rau nej saib no los nej txhob xav li cas thiab ho thov zam lub txim thiab, rau qhov tias yus vaj tse yeej muaj tau zoo li qhov no, qhov nej pom no thiab thaij rau nej saib no xwb. Noj zaub ua tshais ua hmo li no tsuj tsawg nyob nyob mas mam li tau nrog luag tej noj ib nyuag pluag hais tias yog nqaij no xwb na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg na. Tsis yog xyov lawv cov ua li kuv tseem hais rau kuv cov me nyuam na, lawv cov muaj nyiaj ces lawv yuav noj tsawg pluas los yeej yog muaj nqaij, ho yus cov txom nyem ces yus yeej noj li no xwb los kawg yus yeej tau niam tau txiv txom txom nyem li no ces kawg lam noj. Ces yus cov me nyuam noj noj thiab noj ces kuj noj thiab. Ho lawv cov neeg muaj nyiaj ces cov me nyuam nrog yus cov no noj ces noj tsis taus li na. Lawv yeej tuaj ntsia ntsia tag ces tsum xwb. Noj li no ces ua li tej laus hais noj khoom tha mab xaj tsis muaj khi mis dab tsi li na. Zaub yus ua yus xwb ces tsis muaj khi mis dab tsi. Ho lawv cov noj lawm yam ces yus kuj tsis paub tias muaj los tsis muaj, tiam sis mas yus lam noj li no, noj li no tsuas tsis muaj mob muaj nkeeg xwb ces yeej yog ib qho zoo kawg nkaus li lawm. Ces hnub no ces noj tshais tag li no ces yuav rov qab luam nplai. Niaj hnub luam nplai xwb na, tsis paub ua dab tsi li ces ua rawv qhov qub. Ua mus ua los los ua qhov qub ces ua ua nkaus yus cia ho dhuav tas li thiab. Rau qhov tias lawv cov es muaj hauj lwm ntau yam ces ib hnub lawv mus ua ib yam tshiab no ces nkaus kuj tsis dhuav, yus ces tsawg hnub los ua qhov qub yus tsis ua los zoo nkaus li kuj tsis tau nyiaj lawm thiab. Yus ho niaj hnub ua los zoo nkaus kuj ho tsis tau nyiaj thiab mas ua rau yus kuj dhuav tes tas zog na. Xyoo no kiag ces kuv ob tug me nyuam no loj kiag ces twb muab hais los yog yeej yog pab tau kuv me ntsis, pab tau wb khub txij nkawm me ntsis. Ua tej nplai no los yeej yog ob tug me nyuam no los pab ua thiab, tais thiab. No kuv tais nplai ntaub ntawd rhais rau ntawm pob tawb, ces thiaj li laib luam xwb thiab. Ces coj nej los saib peb noj tshais li no xwb na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg na. No na, kuv tus me txiv tsev los luam nplai na. Twb yog tias kuv tsis muaj sij hawm li na, rau qhov ob peb hnub no ces me nyuam yaus kawm ntawv tag ces tsis muaj neeg tais cov pob tawb no na yom, cov pob tawb yus tais ntsia no na, cov ntaub yus muab coj tais ntsia rau lub pob tawb na, ces tsis muaj neeg tais li ces kuv tais rau kuv tus me txiv tsev luam na. Nws qhuav xyaum luam kiag tau ob hnub rau hnub no na. Rau qhov kuv los tais ces tsis muaj leej twg luam ces kuv hais rau nws tias kom nws los xyaum seb puas laib, ces kuj ho laib thiab na. Ces kuv tais ces nws luam, tiam sis mas nws luam qeeb qeeb ces ib hnub ces twb tsis tag lub pob tawb me me no, rau qhov nyuam qhuav xyaum na. Ces kuv yeej nrog nws luam ib nrab thiab, yog thaum tais tau ntau. Ces nim no txiv neej los ua hauj lwm poj niam ib yam thiab os, poj niam twb ua hauj lwm txiv neej ces yeej ua ib yam nkaus na. Luag tej khub txij nkawm ces tej zaum luag cov txiv ib yam li muaj hauj lwm los yog nim no paub mus ua lawm yam thiab luag muaj nyiaj na yom, ces luag thiaj mus ua tau lag luam thiab ua tau qhov zoo tshaj yus no na. Ho yus cov neeg txom nyem no ces poj niam ua dab tsi ces cov txiv yuav tau nrog cov poj niam ua ib yam li no, yuav tau los xyaum li no thiab pab poj niam ib pliag ib pliag. hauv vaj hauv tsev zov me tub me nyuam thiab ho ua hauj lwm. Ces coj nej los saib li no xwb, ua tsaug lub sij hawm nej los koom wb khub txij nkawm thiab. Es thaum pib mus txog rau thaum xaus na, es peb mam li sib ntsib rau lwm tag kis los yog lwm niaj lwm zaus na. Es nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus.